Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya pemirsa? Kali ini saya akan menjelaskan apa sih tanda kalau kabel grounding itu putus. Sebelum lanjut, seperti biasa, kalau mau konsultasi gratis silakan hubungi nomor yang ada di deskripsi. Untuk spare part, pemasangan, tukar tambah, instalasi, dan lain-lain silakan hubungi di nomor yang sama. Jadi seperti ini, apabila nanti Anda menemukan water heater yang pemantiknya nggak mau mati, itu artinya kabel groundingnya ini dia lepas atau putus. Kita cobain ya, nyalakan. Nah, ini nyala apinya. Tapi berapa lama kemudian setelah pemantiknya mati, dia ikut mati. Nah, itu mati. Seperti itu tandanya kabel groundingnya ini tidak tersambung. Jadi sensor yang paling kiri ini tidak terkoneksi dengan ini kabel grounding ini. Jadi makanya dia mengirim sinyal ke valve. Jadi si sensor ini membaca bahwa apinya tidak nyala karena tidak diteruskan ke kabel ini, grounding ini. Ini harus dibaut ke sini. Nah, ke sini ini ada baut. Seperti itu ya. Jadi ketika nanti pemantik water heater Anda nyala, terus apinya nyala, tapi setelah pemantik mati, api juga mati, cek kabel grounding. Kadang-kadang kendor juga bisa. Oke, cukup sekian. Seperti biasa, kalau ada pertanyaan silahkan di kolom komentar atau langsung japri di WA yang ada di deskripsi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.